waktu tayamumnya hanya kawa dipakai gasan sembahyang sunat. Bilanya yang wajib bang kada kawa. Kamu sembahyang sunat silahkan ya. Itu salah satu syarat. Selanjutnya ini furudut tayamum khamsah. Fardhu tayamum ada 5 rukun. Kalau rukun wudu ada 6. Tayamum ada 5. Qala Syarqawi wal mu'tamad annahu sab'ah bi'addi turab wal qasd ruknain. Nah, sedangkan Imam Syarqawi memadahkan rukunnya ada 7. Itu. Sebujurannya apa ngarannya nih? Lain berbeda bang inilah. Jadi ada hal yang dimasukkan, ada yang itu sudah diketahui. Bi'addi turab wal qasd. Nih tanah lawan niat gasan tayamum, itu yang tambahan 2-nya. Nah lalu apa saja rukun-rukun tayamum? Al awwalu naqlut turab. Yang pertama adalah memindah turabnya, tanahnya. Ai tahwilul mutayammimi lahu walau min wajhin ila wajhin bi an safatahu ar-rih alaihi thumma naqalahu minhu wa rada ilaihi aw min wajhin ila yadin bi an hadatsa alaihi turab ba'da masihi min turabit tayammum fa naqalahu minhu ilaiha aw min yadin ila wajhin aw min yadin ila yadin aw imma min al-yumna ila al-yusra aw bil aqsi fasuwar khamsun. Jadi yang pertama rukun tayamum adalah memindah tanah. Maksudnya tanahnya itu dipindah. Lain muhanya yang ke tanah. Nah, lain. Kalau wudu muhanya aja ditanai saja wudunya. Asal banyunya kena. Ini keran. Kayak ini aja nah. Nah sampai berataan anggota tubuh anggota di muhani basah saja wudunya. Tapi bilanya tayamum ada kawa harus dinakal pindah. Asani aniyat kaan yan wiyas istibahatus shalah. Yang kedua adalah berniat. Nah, niat tayamum. Ini jelas seberatan ibadah harus ada niat. Yang ketiga mashul wajhi, menyapu wajah. Wamsahu bi wujuhikum wa aydikum. Jadi muhalah disapu, lain dibasuh. Dibasuh itu harus kena berataan. Nah, tapi bilanya tayamum ngaran wamsahu diusap itu asal seberataan anggota wajah ini terlewati. Kada kayak banyu, maksud kayak banyu itu kayak ini nah. Ketika kita masuk muha, nah kayak ini kan kada basah. Maka ketika berwudu yang harus dipastikan adalah banyu tadi sampai membasahi ini. Berarti bilanya wudunya kayak ini aja di sini kering, kada basah. Berarti wudunya kada sah. Membasuhnya kada sah. Nah, kalau tayamum mashul wajhi ini beda lah. Mashul wajhi ini artinya ketika mau usap muka itu seberatan kena, kada perlu digising. Kayaknya di bawah sini belum kena pasir, kada belum kena tanahnya. Kada. Jadi asal terusap aja. Jadi bilangnya aja. Asal terusap. Kada yang kayak banyu itu nah. Mun banyu itu harus dasar basah. Jadi tuntung wudu itu kelihatan basahnya. Kalau tayamum ada asal diusap aja.
Ibaratnya lah Imam Musa, soalnya di sini kada kelihatan bakas tanah, tapi diusap tadi sudah lewat, ada selesai. Ada yang harus, nah itu beda. Bahkan wala yajibu isalu turab ila manabiti sya'r alladhi yajibu isalul ma'i ilaiha bal wala yundabu walau khafifan lima fihi minal masyaqqah. Dalam berwudu itu batas membasuh muha kan mulai biasa tumbuh rambut sampai di sini itu wudu. Nah, memang nengaran wajah muha itu yaitu dari yang biasa tumbuh rambut sampai sini tinggal telinganya masih ini. Nah, ukuran muha memang itu waktu wudu. Tapi bilanya tayamum kada itu benar. Wudu itu kan mulai di sini, tayamum berarti sini juga. Nah, tapi di tayamum itu nang kan udah nyoba basuh. Ini kita harus basah. Bukti sampai banyu itu sampai basah. Nah, bilanya tayamum nih ya ada sampai sini. Oh, sah jajar. Ada tanahnya ada. Nah, kada kayak itu benar. Asal kelewat ya. Itu beda. Makanya tayamum itu sebujurannya pas di misalnya di tanahnya lah. Nah, ini dulu ada yang sebanyak-banyaknya. Nah, apa ini? Jadi kan sifatnya beda dengan banyu. Banyu itu bagaimana caranya supaya misalnya muha besar basah seberatan liput. Tapi bilanya tayamum ini ada asal terlewati. Jadi kada yang imbah bertayamum hibak sirna tanah kada kayak itu. Yang penting terlewati. Yang kedua ar-rabi' mashul yadain ilal mirfaqain. Menyapu dua tangan sampai siku. Jadi tayamum ini menapaknya dua kali aja. Gesan muha, tapak, gesan tangan. Bilanya itu sudah digawe, selesai rukunnya. Ada banyak. Ada yang perlu tambahan lain ada. Itu tayamum ganti wudu, tayamum ganti mandi wajib bang sama. Tayamum mengganti mandi wajib sama kayak itu juga. Maksudnya ya dua kali itu ya menyapu aja ada tangan. Jadi misalnya muha tadi ini tapak sini lah, sapu sekali. Jadi kada usah yang ada sapu sekali. Sudah tapak sekali lagi, nyar tangan. Nah, nyabi imbayan ya. Nah, ini. Nah, saya terlewati. Kada yang kada itu ada. Kada lain itu. Yang penting terlewati tayamum itu. Jadi rumus tayamum itu yang penting terlewati tanahnya. Lain kayak banyu harus basah sini. Ada yang penting terlewati. Oh, sudah, nah ada. Nah, berkaitan masalah tangan ini, memang selain mazhab Syafi'i itu perbedaan tentang tangan. Apakah ngaran tangan itu ini? Apakah ngaran tangan itu sampai sini atau tangan itu sampai sini? Masalahnya dalam Al-Qur'an kan fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Basuhlah tangan wajah kalian dan tangan sampai ke siku. Seandainya ngarannya tangan itu nyata sampai sini, mirfaqain nggak bisa disambat. Nah, kayak itu. Makanya ada yang tayamum kurang. Ini aja nah ngaran tayamum. Kenapa sampai situ? Karena ini maling itu yang sampai hitungannya 1/4
dinar ya. Itu dalam hukum pidana Islam potong tangan. Zaman Nabi itu ada bebinian bangsawan mencuntan. Nah, ibarat vonis itu sudah keluar bahwasanya ini dasar melakukan pencurian. Lalu nang keluarga melobi Usamah bin Zaid. Usamah ini salah satu kesayangan Nabi, supaya perempuan ini diringankan. Kayak apa caranya? Langsung jadi Usamah ini bebadah lawan Nabi supaya minta dikurangi. Nah, kayak itulah. Imam Nabi mendengar langsung Nabi sariki Usamahnya, betul langsung Nabi khutbah. Jan Nabi, sungguh binasa umat sebelum kalian. Apa? Bilanya masyarakat biasa kesalahan, hukum ditegakkan. Bilanya masyarakat menengah ke atas, hukum ada berjalan. Langsung jan Nabi, laukanat Fatimah bintu Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Kalau seandainya Nabi sarik benar tuh. Ada yang akal-akal gitu nah. Kalau seandainya Fatimah binti Muhammad mencuri, ini contoh, ada mungkin Siti Fatimah mencuri. Kalau seandainya Fatimah mencuri, laqata'tu yadaha, aku sendiri yang memotong tangannya. Nah, maling pencuri yang sampai hitungannya nih, amun maling sanda swallow aja ada sampai lagi. Ada sampai. Nya ada persyaratannya. Hitungannya sampai. Nah, di undang-undang kita tuh gini pencurian tuh jadi ada batasannya. Maling sandal karena masuk hitungan bang itu. Walaupun nang bisi sandal uyuh-uyuh bang panas batas berjalan balik Jumat. Cuma itu ada sampai mas hitungannya sampai. Bah itu pulang barangnya yang dicuri ini dasar bujur dijaga. Jadi dianggap lalai bila misalnya kendaraan kunci bergantung. Nah, lain pulang misalnya. Sudahlah. Nah, bilanya itu diponis potong tangan, ada pencuri potong tangan, yang ditatak tangan itu ada sampai sini. Ini ya. Ini ya. Ada sampai sini. Makanya ada nang belain. Jadi bilanya di sini mencuntan sekali. Potong sini. Mencuntan pulang, nang ditatak tangan lah ada. Bilanya nang kedua mencuntan ditatak batis kiri. Yang batisnya aja. Terus kiri. Masih mencuntan yang ditatak mana? Tangan kiri. Ini bersilang. Masih mencuntan batis kanan. Masih mencuntan, kayaknya mencuntan maka habis dah tangan dah. Itu anunya batasan tangan. Mashul yadaini ilal mirfaqain, menyapu tangan sampai kedua siku. Harus terlewat. Lalu yang kelima at-tartib bainal mashatain. Tertib di antara dua sapuan. Berurutan muha dulu, hanyar tangan. Kalau di wadah kita nih insyaallah tayamum ini nyata terpakai bilanya pas garing. Amun karing banyu insyaallah ada. Lagi musim hujan nih kita. Ada kayak itu. Musim panas pun, musim panas atau musim kemarau kita tuh nah banyu memang ngalih, tapi untuk syarat sampai bertayamum karena banyu kayaknya masih belum cukup syarat bang. Paling mungkin garing tadi. Itu kenapa jadi harus tetap belajar tayamum, harus tahu karena orang garing nyata terpakai. Itu rukun tayamum. Lalu berikutnya faslun mubtilatut tayammumi salah satu. Pembatal tayamum ini ada 3. Pembatal tayamum. Jadi karena tayamum ini pengganti wudu, tayamum ini pengganti mandi wajib. Nah,
Maka standar hukum tayamum ini kurang lebih kayak mandi wajib, kurang lebih kayak wudu. Walaupun ada memang perbedaan. Jadilah misalnya ada orang nila di tengah padang pasir, kadeda banyu sama sekali, kawalah sembahyang, kawanya sembahyang. Istinjanya pakai batu, bersucinya pakai tayamum. Nah, kawas sembahyang. Posisi. Bahkan kan lagi dalam posisi perang atau hendak perang tetap disuruh sembahyang. Tetap disuruh sembahyang aja. Makanya ada ngarannya sholatul khauf. Ada. Jadi sembahyang ini kan ada rumusnya libur. Rumus libur sembahyang itu ada. Nang ada itu adalah rukhsah keringanan. Bilanya garing, sembahyangnya sesuai kemampuan. Sidin itu bepandir kawaja sehat ja. Tapi bila sehat aja mandir. Tapi bilanya berdiri lawas ada tahan batis. Berarti apa sembahyangnya berduduk. Nah itu ya. Mubtilatu tayammumi salatah. Yang pertama ma abtalal wudu. Yang pertama pembatal tayamum adalah pembatal wudu. Jadi apa yang membatalkan di wudu di tayamum batal juga. Ngantut batal. Buang air kecil batal. Buang air besar batal. Wariddah murtad. Ini ya juga pembatal tayamum. Lalu yang ketiga, tawahhumul ma in tayammama lifaqdihi. Mengira-ngira ada banyu karena bertayamum disebabkan ketiadaan air. Jadi kayak ini. Kan tayamum itu bisa karena garing atau kadeda banyu. Nah, bagi yang bertayamum karena kadeda banyu, ini tayamum. Tuntung tayamum, siap-siap sembahyang, ibarat mampar sejadah anak sembahyang, sekalinya bunyi hujan. Kayaknya situ ada banyu sebelah situ, batal tayamumnya tuh batal. Nah itu nya karena kita daerah tropis nih ngalih mah membayangkan kada hujan lawas tuh, apalagi sungai banyak aja. Amun karing benar tuh mungkin sungai, bahan ada sungai karing mungkin aja. Tapi yang banyu sakadeda sama sekali dua kita ini kadang itu. Nah, walaupun mungkin daerah lain kayak di daerah NTT itu kadang ada nang banyunya ngalih cariannya, kadang ada nang kayak itu. Tapi secara umum, apalagi di wadah kita mencari banyu itu kawa. Maka bertayamum sebab faqdul ma, tidak ada air, wadah kita kada pakai. Jadi yang pertama tadi pembatal wudu, yang kedua murtad, yang ketiga beranggapan ada banyu. Ka'an ra'a saraban wa huwa yara wasatan nahar kanahuma au jamaah jawaza annahuma bila ha'il fi dzalika tawahum. Di pembahasan lain semalam ada juga mendahkan tayamum ini juga bisa berfungsi, kan itu dua semalam, garing atau banyu kadeda. Sebenarnya bisa juga bertayamum ini dalam kondisi terdesak.
kada kawa memakai banyunya. Misalnya kayak apa? Misalnya sumur gasan biasa wudu, di situ ada binatang buas, harimau kehausan, nah minum banyu sumur. Ya. Kayak apa bang wudu, kada kawa tuntung akan harimaunya dulu. Soalnya ini kada jauh-jauh, kehausan juga. Kayak apa? Nah, kau tayamum berarti. Ada kondisi-kondisi yang tidak dikira-kira sehingga hukumnya berubah. Itu pembatal tayamum. Habis dah kisah tayamum. Jadi kan tayamum ini disyariatkan waktu perang Muraisy', Ghazwatul Muraisy'. Nah, itu turun kawat tayamum. Sahabat senang dengan turunnya tayamum. Kenapa? Solusi bagi keadaan terdesak. Karena di Arab itu memang banyuan itu. Makanya di tanah Arab, Yaman, nah itu masih ada lagi bangunan dari tanah liat. Bangunan dasar dari tanah liat. Ulun tahun ini kawan, tanah liatnya apa gerang? Dingin. Jadi tuh dingin kan. Jadi orang bahari itu sebenarnya menggawi apa yang kita gawi waya ini, tapi teknologinya lebih sederhana. Rumah supaya dingin pakai tanah liat. Lalu wadah banyu supaya dinginnya pakai kulit binatang. Jadi untuk saat itulah wadah banyunya itu kawa mulah banyunya dingin yang kulit binatang. Jadi bilanya daerah Arab yang setahun sekali hujan, nah itu kemungkinan bertayamum itu tinggi karena memang ada banyu. Atau yang semalam kita banyunya ada tapi banyu minum nggak ada. Misalnya di rumah itu banyu ada tersisa segalon. Biasanya orang rumah, ini misalnya aja, kayak apa gesan minum kah, gesan wudu kah, maka yang dilakukan adalah banyunya tadi itu gesan minum bersuci tayamum. Nah itu bisa kayak itu juga. Kalau ini bisa memungkinkan juga. Dan semalam loh kita bahas makhluk hidup yang itu jadi prioritas dapat banyu. Nah, jadi rumusnya ini, seluruh makhluk hidup, namun dalam biologi itu kan makhluk hidup itu manusia, hewan, tumbuhan. Nah, tapi secara umum yang dimaksud dalam bab tayamum ini, semua makhluk hidup, manusia ataupun binatang itu adalah dihormati, kada boleh dibunuh. Kecuali semalam itu ada 6 kelompok, ada 6 jenis makhluk hidup yang tidak dihormati, boleh dibunuh bilanya hendak banyu minum itu sedikit. Yang orang-orang ba-6 ini kada diprioritaskan. Kanlah banyu segalon ini manusia, maka banyu segalon itu gesan minum karena manusia ini hidupnya itu harus kita hormati. Dihormati itu maksudnya dijaga. Jangan banyu ada sedikit aja, naikin jangan minum lah, nggak ada itu. Tapi ada 6 sosok yang kehidupannya itu kada dianggap, kada dihargai. Siapa? Ada 4 manusia, 2 dari binatang. Yang manusia siapa? Tarikus sholah, orang yang meninggalkan sembahyang. Zanil muhsan, orang yang berzina
padahal sudah menikah. Lalu murtad dan kafir harbi. Ini 4 sosok yang kehidupannya itu tidak diharapkan, tidak dihormati. Amun ada banyak orangnya ini kada belum minum kayak apa, kada usah dijulungi karena kada dihormati minum empatnya. Dan dalam hukum jinayat tarikus sholah ini bisa dieksekusi bila melawan atau kada masih asik masuk sewujudannya. Datangi misalnya lah, nah babian ngada sembahyang koler yang si B, kenapa pian